Solo Marco, solo! Bela, dai! Sì. Sì. Solo Miki. Fame un comento, dai. Dai. Alora. Dai. Ma come vardar roba che... Quelo de ogi, già che go fora gioco. Parché si sono teste. Parché si sono teste. Bravo. Dai, dai, corre! Dai, corre! Buttala! Mamma mia! Vedi, questa è esperienza. Dai, Giubi, dai, Giubi! Son bravi loro, non c'è niente da fare. Non è una squadretta sta qua. Fate non sta ascoltare. Bravo, Maurizio! Dai, dai, Marco! Dai, Marco! Dai, dai, dai! Eh, oh! Dai, corre, dai, corre! Che schifo! Dai, Giubi! Dai! Bravo, dai! Dai, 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 dai! Bepi! Antonio! Dai, dai, Marco! Dai, dai! Dai, dai! Dai, Torre! Dai, Marco! Dai, Torre! Dai, Torre! Dai, scampa! Dai, dai, dai! Dai, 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 Marco! Non lo tenere dentro. Dai, dai, Riatto, dai, dai, dai! Dai, guarda! Dai, dai! Dai, dai, Viola! Dai, minerali! Dai, Viola, dai! E adesso la ti fanno richiudere. Guarda, è facile. Dai, dai, Marco, dai, puntalo, puntalo! Fuori, fuori! Dai, dai, vai su, dai! Vai, Daniel! Vai! Buta dentro che finì. Dai, puntalo, dai! Atacalo!